Hey, Manny, let's go, Jojo, you can't need it here, no? Harmonies, harmonies. Bitty need. Back a bit, sir. Mae'n pam wy ffili cael y bathroom. Blwyddyn nesaf, dwi'n addo. Sorry, yn flin. Bych y ffan! Doedd y ni fod wedi canu dwi'n. Wy'n caru ti. Manny, ti siwnaf? Odi, mae'r pris chi'n gofyn yn bris teg. A mae'r gwaith papur ych chi gyd? Ar y dres. Ger y castell cyd-wili. Ddedach chi fewn yr awr. Mae'n af i gwbl o ffrindiau yn yr ardal, felly byddai bant trwy'r dydd. Moll, weddi Cez. Ar y becso, a fi nhw ar y ffordd. Na Jojo i'r bos. Fi sydd wedi bod mae hera. O, ti'n meddwl lle lenwi'n sgitio yw, ti? Ti'n hwyr pob bore fel mai. A dim ond drof yna, ti'n byw? Bai Manny oedd e. Is i ole, a... Wel... Fe a Cez. Ar y worktop yn y gegin. A'i dwylo yn y menyn. O, ti pan? O'n i'n wylo ma'n gyfflingi. So ni moyn gwybod. Reit, gwerthwch, gwerthwch, gwerthwch! Reit, wy moyn chi checo rhif y siasi bob engin. Ti'n gwybod pwy ddiwrnod yw i? Del, wnes i ni ddechrau. Nago. So, ti'n joio byw gytra? Ie, yeah, mae'n rhaid. Mae dad y fi'n siarad am waith dros frecwast, a mae mam yn bod. Mae Cez wrth gwrs yn cael brecwast cwbl wahanol. Tri deg pint yn Firdel. Werthais i cwbl alloes. Son y lawr na. Sort fe mas. Reit, mae eisiau ni alneud y ffurflenni na. Cadw'r boes yn hapus. A mae eisiau mwy o le yno ni'r lampe, fatha. Fi mor agos â hyn at streic. A raisins. Wynodd mam taw Claire wedi bar o'n o. Wi ffil i mynd. Sneb i garco ti. Rhif e siasi? Del, mae gwaith i wneud. Ydy Mr Wheeler yma? Nag yw'n anffodus, ond fi'r peth y glasa. Pam dwi'n prynu car, dwi eisiau gwybod byddai'n delio fo'r un person mewn dwy neu dair blynedd. Heddi dath i mewn, na'i fod yn onest. Ni wedi cael lot o ddiddordeb yn barod. Pwy gars dych chi nawr? Ddeudwch chi bod y bos allan. Ma fe. Sut fedrai weld o'n fanna, lle? Le? Yn fanna, efo'r ddynas na. Dwi'n sylweddoli fod o'n ddim pwysig. Na, nid yn. Fo dwi isio, nid dwi'n cerad o ma. A sywell gen i ddrifio. Mae'r cwsmer wastad yn iawn. Fi'n joc a dyfu'r bos. A ti moyn llan o sgitio Billy? Cod y chance di? Fydde Jojo ddim yn folon. Sdim eisiau ddi o bod. Be ti'n gafas o'n? Dim byd.
We just want to know where the car is, kid. No, it's an idea. We've an armored risk. Bydd Mr Wheeler yn hapus dros Benny, ydych ar y gwlch chi. Coffi, Mr Wheeler? Ma'n i wedi gobeithio bydde un fel hyn da fi nina rhyw ddiwrnod. O, na fe. Ti a Mari, chi'n oed? So, di wedi clywed gyda'r bychan gitans nawr, ti? Nago. O, oh, se dan yn groni. Neid fi feddwl bod rhywbeth mewn mlaen rhwng Manny a Jojo. Oedd e? Nag oedd. Os ych chi ebdroi lan, lle fydden ni di... O, ddigwyddodd ddim byd. Anghofio amdano fe. Mae gitans wedi mynd. Gadawodd ei stwff ei gyd. Oedd e'r hast. Deith e ddim nôl. Dod e fel hyn. Oedd e'n gwybod gormod. Be ydych chi'n golwg, Ted? Di hwnna'n ironic. Dach chi'n bo, salesman fel cowboys. Yup. A hwnna? Dwi'n eitha licio westerns a cowboys. Dynion cryf. Tawel. Iha! Pam sut ti wedi gadael i ffôn, Twpsyn? Wedes i wrtho ti? Da iawn. Iawn, miss. Mae Gwyn ffein, dyfa. Oedd y boi oedd bu efo'r blaen yn dod i potpourri yn yr astri. Mae yn o'r rwaith iawn. Beth? Siwrwms ceir, roll testosteron. Mae'r uniadol i ddynas. Lle da i fod yn sengl. O, mae... Swn i'n feddwl. Da chi'n byw yn agos? Eith agos. Ar oria, maen nhw'n hir debyg. Gallu bod. Os mae Mrs Whelan teimlo am hynny? Yn fam i. Os rhaid i gwely os blynydde. Mr Manning, da i ar y bachloi. Wrth gwrs, Mr Wheeler. Lle mae'r lle chwech? Draw fyna, jyst o'n y gornel. Yr hen scam jo cantawd y gydweithwyr i'r bos i gael gwared ar y tai a cicas, yw e? Nil yn ei byth. Mae hi ma achos bod y llyfr gallu gai, neu mae'n detective private, neu mae off i ffen. Swapa dy fi. Dim an, mae'n bwyty sy'n o. Gymraeg Desert Corner. Sa'n credu bydd y Miss Marple yn hapus. Sdi gaid y fi. Ty pwy yw e? Mr Brown! Droeso. Bastard. Sa'n deall pam na lle di helpu dy warfori? Ni'n gwnadw fi si heno? Ie, wy'n gwybod, wy'n gwybod. A dyma fi. O'na nara dim i fi naw i wylo am gar arall i'n chwari. Ie, rhywbeth tebyg i hwnna fyna. Pa'i bod yn hir? Ti'n cofio beth eisiau gwneud y menu? Wrth gwrs, Bobby. Na ti'n becso gornod, ie? Reit. Reit. Sori, mae'na ni'n meddwl... Dwi'n cael gweld e, eh? Beth ti'n neud? Wy'n flin, ond wedi... Wedi... Samwyr yn staff gael gwybod y misus i gyd, ydw i? Felly mwy o gyflog, ha? O, reit. Reit. Beth ti'n meddwl? Am rhain. Newelliant. Lle o'n i? O ia, sgynnach chi rhywbeth tebyg? Wy'n goffo mynd i ffono rhywun y gloi. Sgysorwch fi. Cogif. Cael. Ca. O. Ga. E. Oddi. Mae fy'n bwysig ofnadw. So, chi'n chef ten? Of gwrs bo fi. Gawad bwysig, Mr. Manning. Sgysorwch. Cer amdano fe. Sa'r ei gol dyn mor olygus yna mi mor sbel. Sdim diddordeb dy fi. O, fi hwyr. Helo?
Helo? Dy gwrs mae'r di yw i. Oedd hi dy ti. Sylweddolus di bod hi'n wast amser a busas di ddim lan i fi. A nawr gallu di gael hi'n ôl. Alright? Mae hi dy ti a mae fe dy fi. So ti oedd e? Galwad pwysig? O'n i'n credu bod hwn yn dost o pwrs. So pwy sy'n carco ti de? Y bos. O, a le mae fe re? Drafan cw. Nel, se hwnna yw'r bos? Pwy hwnna? Mae peth fel i wylo yma, dogfed! Gweithi, ten! Wedi ffordd i thyn newydd beth sy'n mynd ymlaen a golli'n i'r ddoi yn y wedyn! Neu wedi i wrth ysdi moyn? Dad, mae fe di marw. Ond o'n i ffili goddau tynnu fel awr. Wylico meddwl bod e'n... disgwyl ar yn ôl i. Mr Wheeler! Esgusodwch fi. Wi'n mynd i fod yn cwcan ar y teledu. Na, mae popeth wedi gytuno. Wi'n jyst yn gofod syno'r contract yn dweud. Nawr wi'n credu gallwn ni helpu'n gilydd. Gallwn ni nawr? Falle dylen ni gael chat fach. Ie, yeah, ond... Fi yw'r bos wedi'r cwbl. Ewn ni'r showroom. Nawr te. Na'r teitl. Co, wech, hydd. Da iawn. Fi wna'r chef o. Wy'n gwybod? Yna te, yna'n cwcan ym hobman dros Gymru. Eisteddfodau, sioia ymwythyddol. Ni'n syno'r contract heno yn y restaurant. Os gaf i ddeal dan, fe, byddwch chi enw chi ar y trac. Diddorol. Cogydd. Mae'n ddim prysur, yn dydi? Efo'r garej a'i waith at achosion da. Beth? Y cathod. Wel, isio'n casgliw, sos dwytha. Wedyn oedd o'n crio'n ei gar. Mond un dewr sy'n medru dangos i dimlada fel a. Swn i byth di meddwl o'r hysbyseb fo gan y fochor mor sensitif. Pwy hysbyseb? Hysbyseb y garej. Mae mam yn danfon tapiau fi. Dwi'n byw yn Lloegr. So, chi'n lico fe? Diom och, Juan. Sgynno fo'n diddordeb. Weithi mi fynd ddim. A fi gael gair, dyma. Pidiwch a deud, dim byd. Fi'n promisio. Na problem, dy Miss Marple. Wedi ffidio corff yn y llyfrgell. Mae'n lico ti. Os manual i gael ond y fe? Os. Welodd i ti'n casglu ar un o'r cathod, a welodd i ti'n llef yn arthryndar fiws y clasurol. Ni'n gwybod taw allergy o dde, ond mae hi'n meddwl bod ened ydi. Mae'n meddwl taw ti yw'r bos. Achos bydd wedi gweld diwedd yn adfod ni. Ti'n mynd lwcwys? Os chance gael cyfer i'r bwt? Os, gael fi wedi llun i chi. Mae un od? Ti'n od? Chi'n siwtwch gilydd? Bydd na fi. Bydd fel i ti? Pwy? Fi neu Billy? Pwy ydw i? Paid y colli dy chance. Cer ma'n sorto i o'n mas. A sa di gweud gair, oce? Okay? Sori am hynna, ond mae lot o bobl yn moyn pethau wrtho i. Ddim fi, gobeithio. Na, wrth gwrs ddim. Wheelers? Bos? Bosa Nova. Dant. Bosa Nova. Ca, ca, ca. Bosa Nova? A siwt lai'ch helpu chi, sir? Cyd i stopo acto fel idiot. Wein genol cyd Willi estym... Sôn am y boi. Heb sôn am y car. So long, Mr. Wee. Bachan Chinese. Mr. Wee, was dyn yn gofyn i fi am beth i dans, so... Bossa Nova, cha-cha-cha. Vauxhall Nova, chw-chw-chw. Yeah, okay, Dad. Bigger drain. Ti di gweld y bloody trade plate, Stel? Pam wneud i eto fe? So ni mae'n colli fe. Ni'n siŵr yna mae'n rhywle. Mano! Ti yw'r bos. A wedyn oedd Johan oedd yn ymnadwy o dyn efo'i arian. Ond o led oedd yn byw mewn sgwat fath y gre. So, sawl sponer chi wedi cael yn gwybod? So mae'n fusnes i fi. Dwi wedi cael yn siar o siomedigaethau. Rhofo fel hyn, dwi'n 32 rwan, a mae'r holl dynion sengl allan yn fanna, neu llai'n gei neu'n gwbl wallgo. Wel, sa'n gei.
Mae ti ffrio wynions yn slow fach am ryw ddeg munud nes bydd yn troi mewn i bast a ground nut oil. Dylen i'n gweithio ti'n ei wneud allai cynhyrchydd yn lladd i. Wel, mae'n dod heno achos mae'n ei ail lansio restaurant a mae'n dod yr contract ai. Ti fydd hoff chef o wraig ti. Wel, na beth mae hi'n weithio fi. Wel, fel menyw Shengl sy'n gweithio, gallai'n siarad dros dyn nhw, ond... Byddai'n siŵr o watcho. Dyn mewn trwser lleder. Wff, sef yn reit. Wel, ddim ys y 90au di byni. Yn byth yn rhyfawr. So, mae Cez yn dan y gegin ydw i. Oedd hi bywn am o'n gwybod le o'n nhw? Bugger off! Manny! Manny! Chi fi ar y teli? Do. Welish i'r darn ar y diwedd. Dwi'n byw yn Reading, ond mae mam yn danfon tapio nos o'n lawen i fi. Ond y bon fod yn adfetau ddod â chi'r holl ffordd o Reading? Des i lawr achos bod fi... O'n i'n gwybod ma chi oedd y dyn i... I beth? I... werthu car i fi. Wrth gwrs. Mae fe'n od, ond... Wy'n teimlo fel sy'n ni wedi cwrdd â ti o'r blaen. Gael elw ti'n ti? O'n i yn yr osan, yn oson werin. Paid y poeni, dwi'n mynd ddynas wallgon stocio chdi neu rhywbeth. Da iawn. Achos ni'n ganol un, mae yna ti sy'n drifo. Diolch yn fawr iawn. Sorry, Cez. Dath i'r garage. Ti di ffindio fflat, Jojo? Ti di ffindio rhywle neis, nod y fen? Menage a trois. Fi'n byw gytra. Ah, wrth gwrs. Siw mae Mabon, ffrind bach i. Well, di fynd. Is mae'n beth i moyn? Is mae'n sieu wrth ystwetha? Yw'n? 10% o 6,000 i 600. Tal am ffindio rhywle. Sa'n ma'n dar i ynddi. Triodd e fe mlaen dy fi. Fi si just yn neud rhywbeth oedden ni wedi difaru. Wy'n wylo am Paul, gyda wedi ei friffgis. A ddi fod i laminate o'r menyw, sa'n sa'n gallu neud y gyd wrth yn unan. O, oh, y chef. Ie, yeah, wel. Chi'n ar reit? O na, sa'n di cysgu'r styrnod yma, ail agor y restaurant, mae jyst yn lladdu. Mae fi mas mewn car, fi ddim yn hir. Chi'n gweithio ni'r restaurant, he? O na, yn restaurant i yw e. Fi yw'r aige. Sa'n gweithio sbeno ta, a plan yw bwydo'r cynhyrchydd sy'n o'r contract a wedyn ni perswado'r rhaeg. Fi wedi gweithio fe gyd mas. Ond beth oedd siaradu ffyr cynhyrchydd gyda'ch gwraeg chi? Na, ddeiffydd mas o'r gegin, mae'r eisiau. Aga, bi sy'n neud hwnna i gyd. So mae'ch gwraeg chi'n cwcan? Os ti'n mynd i gael yn y gegin, a mae fe jyst yn enjoio ei hunan dy'r cwsmeriad. Wi'n gwc da. Wi'n wylo am jobyn newydd. A wel, byddwch chi'n bisio ymnadwy ar ôl i'r raglen ddechrau. Pwy raglen? Y raglen dyledu. Wi fod i fflirto'r ar gwragau tîm a fel sy'n ni'n... Ffansio nhw, ti'n mo? Wel... Na, be wedi'r hir cynhyrchu, dwi'n meddwl.
Hey, are the manager band enwog? Well, no. Crash and, literally, crash and burn. Ti'n gyfarwydd yn nhw? Ydw. Dath i'r showroom unwaith. Mm. Mae'n ffansio fi. A hi yw'r bos. Fyna bys i'n twym. Mae fyddi bod yn gofyn am yr ysets. A dwi'n mynd i ddangos nhw i'r genedl. Mae rhaid i bod yn y tili ar sache. Mae fyddi wedi gweud eitha eisdoch i'n neud y cawl. Dyma meinir. Hiya. Craig y chef. Chef? Mae hwnna'n joc. So fe'n gallu cwcan. So fe'n bod yn y gegin ar sbrynydda. Ydw i'n neis. Neis i'n mynd hynna'n. Be fi'n mynd i'n neud? Wel... Mae'r fenyw dyledu'n dod heno. Bys a fe'n gofod cwcan iddi? Cyn i ddim gweinid bwyd gwael. Ys, ti'n eisiau bawb i gael e, mond y hi. Byra fi gael copi o'r sites a'r restr o bobl sy'n dod. Lle mae hwnna? Thyngwr i stopio pyrnu nhw. Del, mae'n lico fi. Mae'n werthu'n ar y jocs i. Mae'n pyrnu ice cream i fi. Oedd yn ffantastig. Rum and raisin. Yn ffefru ni. Reit, beth am bipur cayenne yn y saws? Pyn un o'r ein o'r cynnyrchu teledu? Maxine, manager Aled, crash and burn. Mae'n gweithio'r teledu nawr. Mae'r chef yn abod i. Fynnyn ti'n cadw'r ein o fe, Del? Maxine Davies, mae hwnna'n roedd. Ffona fi i weid bydd y ford awr yn hwyrach. Ysbryd y tîm o'r sleu. Fel hyn ges i'n enni. Wy'n moyn i'n lan iddi, Jojo. Jess i'n mynd off dy'i gŵr i. O, mae dyna'n pathetic. Ie, a mae menywod off i pennau. Ready, cafflwr. Was twbl i bo ma? O'n i'n meddwl bod ti bant yma dydd. Ah, bolders. Wy'n moyn i'n weld e. Billy, mae fe'n esgus bod yn tŷ. Beth? Ready bod e'n domlan yn ddadau. Os ei di mewn ffwl pelt, bydd e'n disgwyl fel ffwl ac ollwn i'r sêl. Ydy'n ameddwl bod e'n frawd i fi? Cerwch mas am yr helm, to. Triwch am hawr neu ddwy. Triwch ar y motorway. Chi'n goffod drifo lot ar un o, yn byw yn Llundain. Yr M4. Cewch mlaen. Wy'n flin. Wy'n flin iawn. Be si? Gallai esbonio. Be si esbonio, bos? Wedi Mr Wheeler yn edrych ar y chwl chi? Wrth gwrs. O, mrawd i. Marw'n ifanc. Stori drist. Pobl yn gweud bod ni ar un sbit. Mal y debygrwydd, mae'n sicr. A wedyn nath y nai gymryd drosodd. O, ni'n grac i ddechrau. Ond mae rai fi gyfaddau yma. Billy bach ni wedi gwneud job arbennig o lenwi... lenwi sgitsio fe, ynddo fe? Bos? Ie, yeah, Manny? Lygar chef siarad â chi am y sponsor. O, mae hwnna'n swnio'n ddiddorol, ond yw e, bos? Ydy, mae fe. Sori hwnna. Ys i bach yn stressed. Uncle Gwyn. So mae'n dda iawn yn mynd. Mae Mr Brown moyn 2,000 off y prish. Ie. Yeah. Meddylwch am y sylwgiwch chi. Bob wan a fi, bydd pobl yn gwybod ta fi yw e. Achos... Hwn. Cogydd. Mae fe'n gweud cogydd. Ah! Yw'r chwech, ond fe? Reit. Very good. Very good. Beth ych chi'n meddwl o'r ddil? Wel, chi yw'r bos. Beth chi'n meddwl? Na, wy'n credu dylai'r staff gael gweud beth maen nhw'n meddwl. Mae'n bwysig bod nhw'n dysgu. Wel, sa i moyn bod yn ewn, ond... Chi si weid, Mr Wheeler? Reit, Reit. Os gymryd ni 2,000 bant, bydde hynny'n ormod. Bydde... 1,000. Hefyd yn ormod.
500 off y pris. Na'n gynnig o rei. A'n enw ni ar y gwylo. Sorry. So hwnna'n ddigon. Meddyliwch am y coeddusrwydd. Wi'n mynd i bod yn seren. Ie, ond mae canodd y gwsmeriad yn ni. So, pan byddwch chi ar y tledu, wedwn ni wrth bawb. Ie. Yeah. Be chi wei, chef? Wedi ni'n cwcan. Ie. Ry'n glei? Esgysodwch fi. Byddwch chi'n ei hyn o? Mae bod yn fos yn lladdfa. Cys di fi. Mae hi sy'n nesa. Mae'n fe was. Wrth y sigar? Cath i ddisgwnt. Mae'n dda am haglo. Sorry. Gofn oedd i fe mas o ti'r sledge. Cer y man. Neu gyd i'r sac, dy fi. Sally! Ti'n rhedd yno. Pictures neu rhywbeth. Bydde ni'n neis. Ond ti'n bod y chef? Bydde tos doi. Os colled yno. Pa wedi ti e? Na, dwi yn deud ie. Dwi wedi cael gwahoddiad i restaurant heno. Bwrdd i ddau. Falle gall ni fynd efo'n gilydd. Wedodd ie. Ni mewn mas heno. Stopwch! Wi ffili i wneud e. Wedi gweud celwydd wrth i. Mae'n meddwl taw chi ydw i. If popeth yn wrong. Dyf i nabod fi'n iawn. Person di glem sy'n byw mewn carafan. Heb glywys o ti siarad y menywod. Ond i wedi? Ie, fel chi, bos. Dim fel fi. Gaethon ni ice cream. Mae hwnna ddigon. Gadw ffwna fi fynd am fiswodd. Mae rhaid i ti weithi pwy wyt ti. Os golli di ddiwel, o leia fe di di trial. O reit e. Wy'n flin bod fi'n hwyr. Oedd bachgen bach ti fas yn gwerthu rwys hwnna. Gymrodd y 10 munud i fi gnocco fe lawr i bwynt. O! Ah, lycach chi wyn. O, geiff fonedd i ges dewis. Na, na. Dewis di. Han, cyn i ni ddechrau, mae rhywbeth dylai ti wybod. Gadewis i boulders wneud na. Ti'n mynd yn soft yn dy hynnynt. Falle bo fi. Wedi sylweddoli pa mor lwcus ydw i. A lot o bobl unig mas na. Oedd rhaid i fi wedi gwir wrtho ti? Dwi'n dallt yn iawn.
chi o'r plus un, efe? Fi yw'r un. Mae'n hys tri fi ar y ffordd. Nath y fenyw sy'n eich helpu chi roi gwahoddiad i fi. Y fenyw sy'n helpu? O, ie, ie, da iawn, da iawn. Stwch naw, please. Gawn ni'r siras os gwelwch yma. Wrth gwrs, dim problem. Os oedd ydych chi bod ni'n eistedd fan hyn? O, nag os wrth gwrs. O, dewch ar bwrdd ato ni. Dos di fanna. Gawn ni fara os gwelwch yma. Dim problem. Ti'n gweithi? Ydw. Diolch yn broblem. Dwi'n dallt yn iawn. Dwel, mae'n bwysig bod yn onest. O, odi. Fi'n mor brwd yna ti. Os ddim eisiau cywilyddio am fideo dallt am wyn, mae yna ddigon o gyrsiau dad ydi yma. Eich siras, Mr Wheeler? Wel, helo, staff. A Cez. Ie, yeah, wy'n cymryd bod chi yn hapus i eistedd ar y staff chi. O, ydi. I weid y gwir, gen i'n gyda dal i mewn bwyd gyda fach. Ynddo fe, Mr Wheeler? O, oh, mae yna mor gyredig. Wy'n styrfo. Sally, mae'n ngwraig i Cez. O, ie. Da gen i'ch gwarfod chi. So, beth ydych chi'n neud? Fi? O, mae dad... Oedd yn arfer redig y siorwm. Yn tad ni. Oedd yn. Jojo'n warfa chi. Sori, glwod am eich problemau teuluol. Ddim hanner mor sori o fi. Mae Jojo mas. Yma fi, ten? Mas. Siwma'r plan dych chi i dalu rhywun i gael babi mynd? Chi eich craig di penderfynu to, neu? Wy wedi gweud popeth wrth yng ngwaig. A oedd, oedd e yn boenus. A fel ti'n gweld, i'n cael cyno bach neis. So os nag os hots dy ti, wy'n mynd ôl at yn fwyd. Fi'n mynd. Ond, ond mae chi wedi gweithi digon teg ar peth anodd eddys. Rhaid bygr off, neu di? Hei, hei. Byddwch ypseto nawr, yw chi'n ôl ydych cyno. Fy chi'n cael, anyway? Nos da. Joiwch! Ar ôl i mam gildo, fel mae fe'n gweud, Billy oedd yn cargo fi. Oedd e'n gweud storys wrthai bob nos. Oedd e'n dod lan o'r pethau rhyfedda. Gallech chi dyngu bod e'n byw mewn byd ffantasi. A mae fe'n gredig. Roedd e'r job yn i mani. Ie, yeah, ond i bersonoliaeth ys i'n bwysig. Gallai fe fod yn gweithio mewn caffi neu ar y dôl hyd yn oed. A mae fe'n dal i fod yn bol. Billy. Ynddo fe? Wel, codwch eich glasses i Billy Wheeler. Boss. Fantastic. I Billy Wheeler! Cer ma. Cer nôl mos ma'n elu ti fod. Iawn, a pa bod y dwlu edrych o'i ni? O, na neis. Dwi'n nabod chi? Camper Van Velen, Aled Ricketts, Crash and Burn. Wrth gwrs. So, chi'n gynhyrchydd tyledu nawr, ten? Wel, oedd rhaid fi wneud rhywbeth. Ges i'r sac o'ch achos chi. Barod! Wedodd eithaf chi, ten? Da iawn! Triodd y pyrnu na! Ei, fi falch bod chi'n gwybod. Gwrdd oedd e'n lwyth o fenywyr o thystwetha. Ei, lecach chi cael babi na fi? Wel, ond byddech chi'n gweithio chi, nefe? Yr ymar! Billy! Gare bo! Billy! Gair hwyaden mewn saws oren a sensir, os gwaith yna? Wrth gwrs, un o'n greadigaethau goridocau. Gai wych chi'n edrych yn hynod o hyfryd yno. Iawn. Esgwyswch. Meinir? Meinir? Be ti'n neud? Mae un prif gwrs ar ôl. Wyd i cwpla. Mae'n sbri mas mae'n un yn diwa. Dylen ni ddod mas mae'n amlach. Diolch am y bwyd, oedd e'n hyfryd. Diolch. Diolch, ferched. Pam ti'n neud hyn i fi? Ti'n derbyn y diolch. Can i gwg yn y bwyd? Mae fe'n gas achos Jojo. Wedi fe rhywbeth. Ti'n ffili credu bydden ni'n pyrnu mab. So ti'n ni credu fe? Oro. Pam? Achos ffordd fwy resti fe. Drian o Jojo. Oedd i ddi'n gwybod. Achos wedi dde wrth i. Diolch am fy hufen ia.
Cymerodd y pris off ddel y car. Ei, pam sa ti'n sgwennu pethau fel na i fi, Manny? Sgrifennes i gan i ti. Ferch sy'n cyrcym abon? Menyw lyflu o'ch gwraig chi. Dys i'n abod i prynhau yma. Cyrwch mas, please. Sa'n lle gweithio fan un os chi'n watcho, ie? Yeah? Siwna chi shifter pan fydd y genedl yn watcho. Cogydd. Mae'r chef yn ffantastig. Ti'n cael dy wastom un fyna. Ffordd ti'n edrych mas fan un ddyle ti fod. Ti sy'n helpu'r chef i fe? O, na beth wedodd efe? Fi'n lico ti lot yn fwy na hot pot. Joiwch eich bwyd. Hym bryd. Glesia. Doro. Well i fi wneud e. Gadaw fi yw'r unig gwp gan y restaurant ma. Hwyaden y fe gyda sos yn tir y boren. A well i ti'n ôl y pwdinau gan bod fi wedi wneud hwnna'n barod. Mae'n i'r brown. Yn restaurant i, yn rysed si, yng ngŵr i. Gwyd y rysed i, bod e. Ysgrifennus di fel lawr. Newidyn ni cwbl o bethau. Mae'n well bod i'n gwybod y gwir. Y peth yw... Gwynefa, gwir, cariad. Ti ffili cwcan? Mae fe'n rhywbeth weddol elfennol. Ac fe'r raglen goginio. Pwy sy'n mynd i sgrannu pennell i fi, te? Gan bod fi'n drist ag wrth yn unan. Mae hi'n siengel, ac mae'n drist, ac yn gweiddi pan mae'n pist. Diolch yn dolpa, ond o'n i moyn i ti weir rhywbeth lyflu. Fel beth. Siwr o ti'n gwybod le o'n i? Wel... Wyrdd y ferchol yn cael cymabon bod chi mas. Sdim lot o dyfarnau na lefydd i fita yn y dympa, so... Mae beth yna reit? Haid yn neud ffys. Mae'r bobl mae'n cael amser da. Beth ti'n mwyn? Pwy ydi o? I ex i. Berswara sy'n y dad o'r 6,000 i ti. O, ddim yn ato. Achos bod wedi brydychu ti, Jojo. Oedd e'n trial prynu mab i rydeg y busnes. Ffindes i mas a roedd yr 6,000 i fi gaim hen. Na siwt ddyn yw dy dadu fi moyn mynd at i o'r lle. Paid wneud ffys. Mae bobl hyn yn cael amser da. O'n i'n meddwl bod dy dadu di marw. Mae wedi cymysgu lan. Mae fe'n dost. So'n i'n moyn ti myth. O, ti'n siŵr? Beth yn byd i ti? Dim anwes. Mae fe drosto. Ti'n neud ffwl o dynan? O, ydw. O, ti'n neud siŵr yn anu ti. Canu dau, fflirto dau. O'n i ddim. Oedd e ddim, gade. Fi'n meddwl dylai wybod. Gwbod beth? Gade. O. Ac o'n nhw'n yr unig rai. Ti a fi, Cez. Swyddo Billy. Scene of the crime. Dy swyddfa di, beth sy'n mynd mlaen? Neithon ni ddim o fe. Do'n i mor agos a hyn. A na giwyd a yw. A lle ni wedi cael ei dysnu mwyn. Na gyd bai hi o dde. Brannu môr, tro fan hyn. Oce, okay, wedi cael digon o'n. Falle dylen ni fynd. Na, sefwch, sefwch, efo'ch rhagrwy. Oce, bant ni nawr. Holden, sydd wedi bod ni ferch? Nago. Cyrra jag, da. Os da, baw. Baldus. O, Mr Wheeler, mae'ch gwraich i'r ffôn. Wedi'r brandy ma'n dod. Baldus. Dwi'n colli'n wallt. Joke. Dwi'n eisiau bod yn hi, ond dwi angen golchi'r ffrog yma. A dros na'n peirent golchi yn y gwesti, a fydd o'n steinio, felly... Beth? Felly sy'n ni'n gallu picio draw i dy di? Yn di? Pam dwi ddim eisiau fydd o'n ôl i dy di? Wian, ond... O god, dwi ddim. Ond i'n meddwl bod chdi'n wahanol, ond dwi ddim. Wian, wahanol. Ti'n sach o gachu cael wyno grifodd o'r gwefill o'n nhw. Bywyd yn tre fach. Chi bo'n o fod yn bod os o'ch pennau.
ddim rhyfedd bod chi'n cheto a twyllo a bwlio. A be wedi Jojo yn weith? Rhywbeth am trist a unig. A wyl o'n fywyd ond sy'n mi gael. O, na gwni meddwl sy'n ar party. Crem brûlée. Un crem brûlée, a gyfi sponge triog. Sorbet lemon. Sorbet. Cez? Dwi'n wneud bwyd o'n ei. Dewch â dwy lwy. Rhan o'n ei. Llygra di un. Chi gyd yn oll. Rwan i ti. Ti'n oce. Okay. Sorry am ffrog o fe, Well, did you win? Creme brulee. Ais yn yr hydref a chysan i yn yr ha Mae hi'n debyg i hael geia yn oeraidd ac yn braf Gwrddes i ti yn yr hydref a chysan i fi yn yr ha O'n i'n grwpi gwael Rishi Ni'n meddwl to can't Jojo ddi. Gwrddes i hi. Yn yr haf. Sefyll dy del am gwbl o ddwrnod y dad, okay? I chi a mam gael y llech i'ch hunan am dyn bach. Wrth gwrs bach. Siwr ath y ddeti? Wela i mon iddi to. Mae'r i glefer i fi. Pwysi mae'n burgers i frecwast. Fi eisiau talu. Gret. Gret. Hei, os ti'n mynd ffordd na, ei di dad i ôl yn gesi, mae fy'n hôl. Oce, okay, Jojo. Dwi ti ddim yn briod, dwi ti. Nago. Dau Mr Wheeler. Chdi a dewythyr. Bod i'r un efo'r wraig. Mae wir ddrwg i ni. Y peth ydy, mae dynion priod i ddeud lot o glwyddo wrthai. Dwi wedi blino clywed dynion yn deud fod nhw rhywbeth dyn nhw ddim. Ti di, hyfryd?
braf, cyfarfod dyn sy'n gallu coginio. Oedd y brecwast yn y gwestyn erchill. Oce. Wie? Hei, o gwyd I fygu? Smoke salmon? Classy! Gwyn yn y bora! Decadent! Os yw'n dweud ti? Enjoy fe. Na. Breakfast. Oedd Jojo mae'n I ches, bos. Right. Gwbod pam nes di be nes di, I greu argraff arnau, achos dwi ti'n meddwl bod chdi'n ddigon da. Wy ddim. Sa'i erioed I bod mas dyn efo'n iawn. Cwpl o fumbles. Yn ffwm 5, gysyn gloi mae'n cwpl Dy'r rhian randu. So... Mae fe'n so long, sbwzo. Be di denw di? Dwi'm yn gwybod denw di. Gareth. Gareth Baldwin. Mae pobl yn galw fi'n Baldus. Baldus. Well gen I, Gareth. Helo, Gareth. Helo, Sally. Ti yw Sally efe? O fewn blwyddyn yn fod efo fi, byddai di'n llwyddiant. Efo'n helpu, gallu di fod yn Billy Wheeler. Wrth gwrs, fi cych chi test drive? Oh, yeah, please, yeah. Cowbois ac Injans nôl nos Sul am naw. Real yn ebyn Bartha a Darby Milan sgorio sydd ar S4C digidol nesa. Yna gyda ni nesa, plicio tatws cyn mynd i'r ysgol. Never did me, anyhow.